Meda yokoi Yesu diyewane kana be 3 years. Dilaba ako inisinan niyo dinana be 3 years. Yesu ako yokola utu diyo biwa deni ini mitatawa afe muhidio yokola utu. Yesu ako ami ibuna uribe moketorale li. Sina buni mogirali buni lefa. Yesu ako ami ote madwebu orofele gode. Mina luru nyoma. Yesu ya nyahdi beya mile le gode muhiboyo fofile ki ale. Yesu ya nyo ana muyegida mitale gode yao kabu megedi. Yesu ya nyo ma muye ato dadilole ya. Metagira nyori Yesu ya ini guri nyori bi medale bi dilawana na ile. Yesu ya nyo ana amieta muye dipa. Diuda miere orofele manu unanarugo. Yawa miye au diuda niyo. Moni na mafu muhi Yesu magida. Yesu magida ya magida muhibo. Uruha medali Yesu muhibo yadi. Vimale kode bohi Yesu muhide yadi. Yesu ni aiteve yadi. Ametawo egubuyo yadi. Ametawo Yesu ni arwadi. Ametawo na Petro ni yadi. Petro yabi Yesu yai. Petro oileyo. Petro Yesu na toto. Yesu ni kame dibo. Nove ni Yesu ni tauri yadi. Minare si Yesu wadi. Yesu monoria devene otopu. Sinano toraga ni adi Yesu rofudi. Yesu yabi no amie. Otopu Yesu yaugifa. Amie tora inilo abi Pilato. Pilato yabi Yesu kakake prina dinio. Pilato nyadiba Yesu bi sinano dendibo. Gua medali amie gogore hi yoda burara di medali amie yadi. Mina medali yoda burara di Pilato ya inyago no niyo. Goina me yawa kore mohide yadi. Pilato ya ametala anyoma egogore hi Yesu yowadi. Oba laba. Mina me yawa orera medibo. Mina me ya amiubo. Amela anyadi ba laba. Yopu boyai. Yesu ya bodu wadi. Pilato ya ami Yesu maro. Luda bene Yesu moyadi. Yesu wadi. Yabo mi do ada ona konari manadi. Ini ada mi odawadi. Ami au Yesu ape mo bade popere ki an ori. Mina popere ni ro abi ko gouta. Ina ya o ini yu abona wana mo yabo da akir huwadi. Uru medare mo boy yabo da akir huwadi. Medare godri Yesu muyeyo. Gobatru he bearem unaniyo. Yesu dirabade mida muyeyo kaini. Yesu muyeyo do medare godri dadiyo. Yesu yeguniyo. Yesu boyo ade ni mide awede di. Mato atorale de Yesu dubowe ade. Oena kobu karo kobu bi Yesu di milede di. Yesu ruatanya de mina inyaga betotonya di. Sinalo wa ni bode de ma wa sinalo heni ya mafero. Yesu deyo. Yesu muyeyo. Dadi boyo. Hena ne mina Yesu ni ro wari ni midote maro. Ya tamna ne boge sepeta ma. Sinabuni ni ba me tamna ne de gane di. Ame tawo no onama. Du yami. Nabi muye aidu na totonya de kaini. Kai mo mato ale de to mo ye guri gedi. Mo mato adere de bene bi kota torale bi no ba ore gedi. Me de go bi diraba diga bura me dibo. Minare guri njo ma Yesu ne dibo. Yesu di ida diraba mo ne gauriyo. Ni aitene ida bi minai. Ya bi Yesu dio de. Me de go bi Yesu di sinane de. Yesu mu ye ya sinano dai nai. Yesu ya sinano leo. Mine Yesu ro fudi. Nai sinano mo girari. Nai ratabu nai bima buya magida. Yai ana. Yesu di bima idiri dure bae. Yeguni yawi. Una mie tau muye dipamina goinari di dipamina neidegi anidibo. Amie bea unididibi. Amie bea muye hibi. Uni vima bi I au boyoni dipa. Amie au mokena maa. Du mi bilama de. Amie muye dedibi agoden difa ini vima bi minu boyoni difa. Amie tola Yesu dilawadi midabi lamani dibo. Inaya uni dibo bi unalohubi kaina yoni dibo. Amie muye dedibi podidi minarioni difa. Neide hibi mokea diba. Yesu ya u ago unalohuni dibo. Amie le manu zeguni adi. Amie yo oi moni tau. Kona bei ago atau gele moyo. Meda tau gele zoada bula leo. Mina amie bi ini bei ago amoke tolaga de leo. Dilawa bi neide na de leo. Amie yo koi dilo kabile sosi.
Inabi gaude amie. Tedi dibo bi yaide taugele moyo. Dilava lasosi di moke dibo. Lasosi ini venea ujava sauri gau taugele lasosi ua iglededi. Minu lasosi valo. Mina amie ini be ago atolagade. Fatar dua hilo moya leo lasosi au ilo. Amie ini be ago ataugele etofalohun. Jau mana nuba lasosi mana deleade. Auna ya ko ini yaide ua kaleo. Kaini kaibi buni. Lesosi babe ago ataugele amie. Yesu ya uniyoma mina amie lemanu muyeyadi. Dilavadi anelu lesosi moyadi. Mohi minari mohi boyadi. Abraham bona dilavadi amie minari boyadi kainai. In lokabi Hades. Mina lehi be ago ataugele amie fehi muyeyo ini be ago afehi. Hades venedi be ago abino inalohu boyadi venedi. Itaideri ese atolagade moyo. Lesosima Abrahama gaima veadi. Matu atolagade leadi. Amie be ago atolagade nalahudila anyedo Abrahama bin nalahudu atolagade leo. Lesos ni feideo. Eseka lea. Na ya fie itunio. Na ese alea. Du Abrahama ya unala anio. Jami dari jegunio be ago atolagade moyo. Du lesos be ago ano moyo. Kuwa be matu ale dia Italia ese alegamu. Una bona ja itu boki ake ale amedifa. Mina le una jalo hubaine na dele difa. Una lo hude bai dia. Mina medali be ago atola mielo lo anori ameo. Ufanio Abraham lo. La sosini fede u na ya mize gunia gai. Ote mara gaine. Lorovano baina garefa. Du Abraham ya unio. Dilavadi ago moyadi. Dilava ya unio. U alefa. Nobi fefa. Du dilavadi ago neidena dereadi. Mina medali mina mie muyehiye gunio. Mina mie de ago neidena dero. Lasaro bainade. Kuatawan Yesu de ago neidegedi. Ma aile muyegedi bi dilavadi lorowabuni bogedi. Yesu ha amededi. Amie Yesu de ago neidena deradi. Ore Hades lo boyadi tu muyeyadi. Minari dilavadi ago toragade tuareadi. Lorovano boyadi. Minari ehe atolagade moyadi itari. Loa muyegia medali bi unatoto. Gua medali Yesu moigia. Inabiye moyego amie ye amie. Mina medali metatawan Yesu di fufutari. Mina ya ku Yesu mida ya ku modelurio. Ino mina ya ku dilava moigilario. Mina ya ku dilava moi yaivaleo. Mina lehe moi bunirio. Mina ya ku inabi dilava di mida. Mina ya ku dilava ini madini. Mina ya ko dilava ini niokana. Mina ya ko dilava ini midani girale dibo. Ini sina ule higirani yo dilava ya ko. Dilava mo negauli yo mokena tolagade. Mina ya ko dilava Yesu ini midamaro. Yesu dilava ini midaya ko maka. Yesu muyeyo unida no dudu. Mina ya ko uni no mako. Mina dudu dilava mokena bibuni. Mina ya ko dilava mo girali gifa. Mina ya ko dilava moke fedifa. Ini moke si ameai. Dilava ya kuoni duha buni. Unarahudi buni magifa. Mina dudu dilava negauni hi. Dilava ya ivale ya unarahudi. Mina dudu dilava dadio. Dilava ya ku una adego kana. Badia unaruoma le tawile yafa. Dilava ya kuna mwibuni dio ma ida buni bakurafa. Dilava deide kiha bona mwidadi kiha bibuni nikifa. Dilava ya kago idanan hi mwimida maro. Dilava ya kubi tawane na ya miye maka. No mina ya kudilava maka moke toralega amena. Mina duduni moke difa miye idana. Mina ya kukara nore de dibako. Inabi unaha rudale de divene. Mina ya unabi moke gifa inalofu. Maka ile yo ina adewe gifa. Mina leo ni gifa ku Yesu moke agai. Dilava moke dilava di hinani de gifa. Dilava moke hibi moyai vale gifa. Una ya dilava moke torala gi habi. Dilava ya ko unilo gulo me ko be moy bayago. Meda tawane dilava lo fumatu kale gifa. Una ya ko moy buni di difa dudu ame gi habi buni nigo. Mina ya ko meda tawane dilava moke gifa. Mina hini amie taumela moke gifa. Mina ya ko dilava di buka maka moke gifa. Meda tau mina dilava lo huni gi habi buni. Dilava lo yautani gi habi buni.
ufani kifa dilawa ya una dene dilawa vena una toto meda tau mina dilawa una hamego mina ide kama kauni gau kala fekifa ni kifa ma dilawa lofu amie tolari meda yoko amie egogore kifa na dilawa di meda moke kifa una moke tolari kifa dilawa ini mida una mago mina ya dilawa mo ibuni kifa meda yoko mekire boga dilawa di gau kala kifa meda beda ka dilawa di agote ne difa mina dudu dilawa ukale kifa uni no dudu dilawa mo ine gauria fa ni kifa dilawa na kala no dudu mina kala no le aka dilawa mi bino yesu abi muyeyo to na mo mako na mo girari mina kala no mina ya fela ka de hinade dilawa ya mo girari go na mo girari dilawa ni yo dudu tora dilawa di hinane defo mina hinane boy dilawa ini midamaro yana kamokeo dilawa di midai ya kala no bi yesu ya mo tagare yo ya dilawa di midade wala gua meda yesu di hinane de gua ya ko niyo kana yesu karare nore aka ya u kare aka yesu ya u kala ka ya mu yedu dunai kala no mo maku ya u fani da maka yesu di bima na u kali duire ba ya ka me bobigia meda mina nama na ino gauna tawane ya ko mo girali ya u fan da maka ya ko na mo ya wala gi ko maka dilawa da gone de gida ya u fani gida yesu wala nale ve are burubule game gifa again a yesu lubu hidego meda una toto yesu ya o minasina unaniga meda beri bi lema uforehi vega hamegedi lema ruwa mena vene degedi ilu tao moigedi lema ruwa mena vene ha yoada burale gedi lema wana behu ababo lema wana behu adame onufa lema mida tawane ve areadi lama famoyadi lema danufa vene kresini moyadi babo vene kresini moyna dereadi lumana luwa meore madena dereore matawane vaivareadi uru tobo amie bedala aniadi inaya unedeadi lema luwa me amie yawe dadi adi in lama fatuareadi lema babo vene kresini moyna dereadi lehi dadi boyadi kresini weregi evade madadi hilumana luwa me amie ya udeo yoada buravene di da kouriadi amye tawane dade hilumana luwa mewa amye haduire hideadi ilu utao matu areadi ramu bono male ruania ina varia wada here utalaya ani mama yawa belete adida bi kourio minali babore mayawa di da tunio ida kouriadi ida wadi mina o la aniadi ini tolau tarila adubu-dubu niadi ya na toto isefa loya bada yesu uni kono lubu hidego mina dilawadi bukan duo bimeda tau yesu lama rubu hidego du goina medare una toto goina medari yesu rubu hidego ami yo ina toto gua agia una toto eo tofu o lagani o tofu ami yo oina toto yesu ya una temago ve are amegifa bona guri nigifa ya ve are gamegia yesu ya ba uregia mina medari yesu rubudego tano badari ve are gia yesu ba uregia yesu ya be ame tawane lohia bada dirawadi dagado leba ame tawane yesu moyadi ni oideri duire hebadadi mina ame dirawadi bima moide guriade yesu wega meo dirawadi lolwari duire hebarade ame taw beda amokeade meda taw o mari duire ga bodedi yesu ni wega hade dibo medari ame beda amokeade naino aibe ekresia minar hemida duire hebada uni bobarade be ago a uni no aiba aya o ma oade mina ide yesu au na moyo na weo maboyofa du mina tawane yesu ya nioma mino game fajana na toto tawane isa ni ga wasi aredede ve are game fa yesu moya dije oidele ame dibo
Keresini mo hije ame fari feidadi. Mina lama bi dilawa mo yadi jau edere ame dibo. Tuare game gi fakai lohia bade Yesu lubu hidego.